Kitengsi kardom kadu kawe Karbitish 2.0 YouTube channel long kelangara do ana fastame la penpini nalitum afan la so video long nang kethan ponji la bangki kidamtang hot nalitum stame chini ponikpo karbiang long pen kapik lang pon panchayat la pen rural and development department pen boreng war sai kapik lang pondo la penpini la so video long nalitum ha napik lang ponji la bangki written examination adet la pen admit card kipi pon adet aputhaksin nalitum phan nang than chini ponikpo Nalitum la so YouTube channel anda subscribe kilang pulote pada depin pen nalitum subscribe ikon la pen latest update kilang versi afan pura belarjan stame ber ponik de non tangde non pathiek pen lang polonang la pen chethan polona tangde non pathiek pen lang polonang la pen chethan polonang kidam ta hot na litum stame la so YouTube channel along stame thek pon long ikpo Government of Assam Office of the Deputy Director Hills mate Panchayat and Rural Development Dipu Karbiang long hin pen kepik lang pon awareng war saido la pen hola so hot wareng war sai kepik lang pon apus labang ke gram sabika la pen gram sebak la pen junior LDA assistance apus si paklang pon iglo na litum details la pen klar daga lambang kidam tang hostame chini pota hailo la pen puthot non dak advertisement puthot dak publish pondo tu nalitum thek pon long exi kidam tang 2 December mate 2 December 2024 ani si publish pon tu lo la pen non nalitum dak thek pon long ikpo it is for general information to all applicants who had applied for the post of junior assistance LDA la pen gram sebak la pen gram sebika under the Panchayat and Rural Development Department la sikidam tang hot nangli ki jogdun la sover engwar sai ki jogdun tumhan anstame puthot da information la bangki kipi pon lo Rural Development Department na hin pen Karbi Anglong la pen West Karbi Anglong district afan la pen da advertisement a numbers tame nangli tum thek pon long ikpo pddhe.0.2 la dak nangli tum thek pon long exi la pen kapik lang pon la bangki kidam tang ho dak 3 October 2024 ahotsi paklang pono la so avering oversight labangke la si puthot non labangke na litum admit card ladak pipon ik erlo la so admit card na litum kang thum damji afan se alang litum la so aberta bangke dak pachini pon thuiglo la lo ladak ke topon stamil la son lo requested to collect their admit card in the office of the Deputy Director Hills PNRD Difu Karbi Anglong on working days and working hours example dak 3 December arnia patumi arni si dak kipi pon kicheng lo 3 December pensi la pen karjulong letum stame du ota hailang la sipini puthot ni listame la so puthak stame na litum phan nangwan pi iglo la pen dak 3 December pensi cheng pon lo la sinalitum admit card la bangkenalitum Deputy Director Hills Panchayat and Rural Development Dipu la office nong dam sinalitum admit card bangai andam iknangpo la pen hola so nalitum ke ponengji la bangke dak photo pakni ponengji pusida ke tokpo the applicant are requested to bring 2 notes of recent passport size photograph the schedule of written test is mentioned below la se admit card andam hot nalitum photo pakni la bang ponang po la pen puthot dak written examination aputhak stame da adet bang pathik ponik elo la pen adim la pen a times stame nalitum dak thek pon long exi ki chengsi nalitum la dak thek pon long ikpo name of post la bang ke gram sabika afan stame dak date of written examination la bang ke non ke wangji la so chiklo 15 December 2024 Sunday outsi la so exam and ponik po la pen reporting time na litum hodak adap ki tok dam ning zia por la bangke 9:30 morning shift lo la bangke na pen evening shift banda pipon pes tame morning shift an sidak tok por la pen apor bang 9:30 am si exam bang tok nang po la pen exam center la bang na litum thek pon long thulang Don Bosco Higher Secondary School Rongkhelan Dipu Karbi Anglong la sodim si la written examination bangke padopon po gram sevika phanbe la pen puthot number 2 long do thulang gram sevak afan stame 15 December Sunday lo la bangke afternoon shift mate evening shift lo earning sam lo la bangta adim la bangke isiver lo la pen apor la bangke 1:30 pm narlo chitim pa ani kang sam apor lo la bangke la pen adet la bangke 15 December 2024 Sunday arni lo
alapen adim ki tok exam centers tame isiverlo Don Bosco Higher Secondary School Rongkelan Dipu Karbi Anglong lo lapen putho dak do tulang number 3 long nang litum thekpon long tulang junior LDA assistance apan stame dak written examination kappa do ponjila bangke 22 December 2024 Sunday arni lo lapen apor la bangke morning shift 9 am dia ekta 9:30 am lapen adim la bangta isivelo Don Bosco Higher Secondary School Rongkelan Dipu Karbi Anglong la sodim lo lapen apor la bangke 9:30 lo lapen adet sidakilar ponchor lo adet la bangke junior LDA assistance upon bangke 22 December 2024 Sunday RDC exam la bangke padopon po lapen puthot dak gram sevika lapen gram sevak upon bangke 15 December 2024 Sunday RNC padopon po lapen gram sevak la bangke 15 December 2024 Sunday la bangke earning exam upor 1:30 PM bensi alang litum no so exam bangke and pon ikpo lapen exam ki tok neng ji adim la bangke puthot nilinang litum panang than thule thot lo Don Bosco Higher Secondary School Rongkelan Dipu Karbi Anglong la sodim si padopon po lapen puthot do thulang dak kapachini pontu alam tela bangke general introduction it may to know the some application have been rejected due to submission incomplete incorrect documents lapen penang analang litum applications tame reject mon lopuse dak tokpon athema ka reject ponang ko athi labang ke la sonlo nilipu verlo nalitum la form ka fill up tame fill up ame me lapen documents tame alang litum ki hanga teng choklim le pulte labang ke 100% labang ke reject pon po jolalo la sinili kai ke tame nalitum hanang puig verlo nalitum jong si jogdun pulote mati jogdun ji puning hang pulote documents labang ke alang litum ki hanga son an pidun unang po lapen form ka fill up tame choklim pen nalitum fill up dunang po dalo la pen dag note dia la bang dag la son topon the underserved service reserve all the instance readers the post also cancel postpone in interview anytime without assigning any reason therefore an intimation to the candidate tasila son lo exam ki to por ateng penali tum jong sle dun de la pen pidun edat polte la bang ke alang li tum thang kirap tame avi puta la dak topon lo kapachini la bang ke nani tum chini po deputy director hills panchayat and rural development Dipu Karbi Anglong tasila lo la sovereign warsai aputhak non la written examination la update la bangke la puyan chotlo la sinalitum la so arni nalitum jongsi jogdun polote tokdun igon la pen admit card endam nengji adet la bangke patumi hello that 3 December 2024 la pen puthot hala so arni kidamun edet tumta duta hayi mine la se pinista menalitum prabjin pen dampen endamegon la pen photo la bangke admit card ke endamarni la bangke nalitum pagni photo la bangke ponang po jolalo la se videos tamenalitum serego karbiang long rasta me palangik nang la pen pachinik na la pen la son update kilong verji aphan pura la so YouTube channel la bangke nalitum subscribing on tangte 2 mi thak me kadu kave Karbitish 2.0 YouTube channel long kilangra do anfans tame nilihin pen kardom to change your